Polarni konj. Stara je istina da je svet pun konja. U mnoštvu nilskih, morskih, trkačkih, teglećih i trojanskih konja ostaje gotovo neprimećen polarni konj. To uostalom i nije čudo ako se ima u vidu da on živi samo na južnom polu i povremeno na severnom. Drugim rečima, ne viđa ga niko od ljudi sem onih koji tamo obitavaju, a takvih je malo i nisu mnogo govorljivi. Prema retkim izveštajima očevidaca, polarni konj se ničim ne razlikuje od običnih, svima nama poznatih konja, sem u tome što mu je dlaka mnogo gušća i duža. Sem što ga dobro štiti od hladnoća, ona mu pada preko očiju i tako služi umjesto tamnih naočara, štiteći ga od jakog otbleska sunca sa snega i leda. Stanovnici južnog pola i povremeno severnog imaju pogrešan utisak da on od te dlake ne vidi ništa. Zato u saonice ne prežu polarne konje nego pse, čemu se polarni konji od srca raduju.